Hello, ih hnoi naaiv da'nyeic norm 2 hlaax saeng-9 oc. Yie Meih Naamh yiem naaiv Huei Ka'loic deic, yiem Zingh Sienx deic naaiv, yiem Huei Ka'loic laangz nduov wuov Zingh Sienx deic, จังหวัดเชียงราย orqc. Ih hnoi yie maaih ziangh hoc oix gorngv i joux waac mingh taux huaav Janx-Lauv deic, huaav Hong Saa laangz bun taux naaiv dangc Tanv Hin nziex oc. Nduov nyei wuov, nziex aac, meih mba'hnoi wuov gorngv jienv waac daaih bun yie, nduov wuov meih gorngv waac daaih mbuox wuov Lai Fouv orqc, mbuox yie, zinh ndaangc meih caux yie mv baac benx doic nyei, nqa'haav naaiv duqv yie hnangv haaix nor mv bei zorqv meih lopv guangc mi'aqv. Liuz nor meih mv baac jangx yie nyei nor meih fangx daaih mbuox yie orqc. Tanv naaic yie mv baac jangx meih nyei lorqc. Nduov nyei wuov, laaix zuqc mbuo maaih dien ปัญหา nor orqc. Liuz nor nduov nyei wuov, huaav ฝรั่งเศส wuov dauh baac fei nauz caux meih youc daaih nduov wuov benx doic yaac se zeiz, meih yaac daaih kungx youc tengx meih nyei m'dauh youc ong songc nzung la'haaix, songc waac la'haaix, fungx nzung kungx bun ninh dapv hnangv nor, naaiv ninh caux meih yaac zuoqc nyei. Liuz nor maaih hnyouv ninh yaac zuqc gorngv paanc meih, liuz meih daaih aengx fungx daaih bun yie muangx nor orqc. Liuz nor yie mbuo maaih deix ปัญหา daaih liuz nor yie haiz oix zuqc zorqv meih lopv pien deix dien mingh. Liuz nor yie haiz maiv oix muangx deix waac la'haaix nor yie cingx daaih zorqv lopv pien mingh nor, nqa'haav yaac oix tov meih gapv laangz nzuonx daaih benx doic nor yaac lorz maiv buatc meih nyei. Nduov wuov สาธารณะ wuov bung domh Face wuov mangc yaac buatc dongh wuov mbuo รับเป็น tov เป็นเพื่อน jaax la'haaix nor naaic norm ช่อง naaic yaac za'naaic maiv buatc eix dangh meih mi'aqv. Naaiv aengx oix tov meih เป็นเพื่อน yaac lorz maiv buatc meih. Liuz nor yie ih hnoi yie se maaih ziangh hoc gorngv deix waac mingh buangh meih gorngv mbuox meih yaac maiv zoux dangx hnyouv. Yie mv baac daaih maaih hnyouv jangx meih nyei. Nduov wuov ndaangc wuov mbuo lomh nzoih benx doic yiem Face jaax orqc, nduov wuov gorngv waac la'haaix, zoux nzung la'haaix jiex mingh jiex daaih, yaac haiz nyaiv daic lorqc. Caux meih zoux deix nzung daaih yaac mienh camv buatc mv oix muangx yietc deix, mv oix mangc yietc deix. Gengh se duqv 8 nduoh hlaax nyieqc mv baac mienh mangc zungv mv taux 300 nzunc. Haiz nyaiv nyei naaic naaiv daaih nqa'haav naaiv daaih daaih mv douc daaih mv taux meih zoux hnyouv aqv, yaac mv ติดต่อ yaac mv zoux nzung bun meih. Nor ih hnoi yie se maaih hnyouv jangx taux gorngv aengx oix caux meih gorngv ติดต่อ benx nziaauc jaax nyei liuz naaiv benx doic nyei naaic naaiv yie aengx gorngv deix waac mingh buangh meih gorngv meih duqv haiz naaiv hitv deix meih aengx gorngv jienv waac aengx zoux jienv nzung daaih oc Tanv aac. Liuz nor deix nyei wuov meih yaac maiv dungx dangx hnyouv orqc. Yie mv baac maaih hnyouv jangx meih nyei oc Tanv aac. O Tanv aac, tengx meih longx hnyouv haic oc. Buatc meih gengh se ndang gau orqc. Nduov wuov ndiev mungv naan nyei hnoi ninh mbuo Iu-Mienh korn norm domh wuic naaiv, yaac gengh se laengz zingh mbuo nyei Taiv deic Taiv guoqv nyei nduov wuov zoux ziouv nyei mienh yaac gengh maaih mengh maaih hoc, yaac gengh se nduov wuov maaih za'eix longx haic caux jienv ninh mbuo หลายฝ่าย กรรมการ la'haaix, ndiev singx zorngc nyei zoux hlo buoqv la'haaix, maaih ziex ขั้นตอน nyei ระดับ nyei กรรมการ la'haaix daaih caux jienv korn norm wuic naaic aengx caux jienv mbuo nyei mienh dongh m'dauh สมชาย naaic naaiv orqc, nduov wuov nor gorngv heuc Gauv Dorngh nor wuov dauh naaic benx ziouv jiez gorn ndaangc orqc. Gengh se laengz zingh haic ninh mbuo ziex ฝ่าย nyei กรรมการ lomh nzoih liepc fiem liepc eix caux jienv singx zorngc nyei jien jaa haaix caux jienv ziex ฝ่าย nyei กรรมการ daaih liepc norm Iu-Mienh nyei domh wuic daaih koi daaih se ziux duqv mienh camv gau, haaix norm laangz nyei mienh yaac mingh dangh. Yie mbuo mv baac gorngv oix mingh nyei nor, gorngv gau yaac mv mingh nyei. Liuz buatc meih gengh se ndang gau, baac guaax วิธี mingh baac nzung haaix buatc พวงมาลัย yaac buatc mienh bun camv, liuz aengx caux nyaanh yaac buatc duqv camv, gengh se tengx meih longx hnyouv haic oc Tanv aac. Tov saeng buo seix yaac tengx meih gengh se hnyouv gengh kuh yiem njien-youh haic, gengh maaih mengh maaih hoc cuotv ziex norm ziouc dingh haaix dauh duqv hiuv duqv haiz, haaix dauh yaac gengh ceng haic meih gengh yaauc haic oc Tanv aac. Gengh tengx meih longx hnyouv haic oc. Duqv baac วิธี mingh yiem norm domh วิธี yiem norm domh wuic gengh se cin mienh baeqv kaeqv maanc mienh haaix dauh yaac duqv buatc gengh se tengx meih longx hnyouv daic aqv, gengh se yaauc haic oc. Liangx faam aac, cie wuonh aac, se muonz nyei jiem. O, muonz taux naaiv hungh loz saa naaiv liaauc guoqv. O, ziouc loz muonz taux naaiv hungh saa naaiv ziouc liaauc ziouv nyei nquenc muonz taux naaiv nzie naaiv meih dangx Tanv o, hin nor. Muonz bienh naaiv nzie meih naaiv hnangv hlaax nyei zoih o, ziux yie naaiv biouv naaiv. hlaax yangh o, gong aac. Ziuh nyetv naaiv biouv maaih naaiv hlaax yangh zeiv gong-bou nyei lorqc sieqv. Ei naaiv koiv o daaih mbuo zinx o bei o. Ziuh naaiv yie aengx kungx tingx aac, nziex meih naaiv caangv gaax nyei cuotv o, kungx caangv naaiv zeiv gaax loz wuonh sin cuotv o, ziouc naaiv corc zeiz naaiv nziex naaiv meih naaiv zeiz kuv njien nyei hei, corc zeiz mbuo yaac loz maaih hlaax yangh aac, kuonx biemc maiv loz jiex. Duqv naaiv tingx aeqv, nziex naaiv meih naaiv zeiz yaac caux naaiv naaiv kaeqv nyei nziex nzoih liangx aac, suv tauv zeiz siouc guaav naaiv naanc loz zingh doz naanc siex mor. Liangx bin naaiv suv tauv zeiz siouc guaav nyei nzaic o, suv tauv naaiv guaav loz daaih beic nyienh naaiv daanh siuv loz dorh loz. Bin naaiv mbuo nziex naaiv nyienh naaiv zeiz i baav nyei douh tin-ndiev naaiv maaih o nyienh siouc guaav naaiv mienh ziouc dingh oc. Bin naaiv mbuo aeqv, nziex naaiv meih naaiv zeiz liangx hin nyei nyouv, liangx loz nyienh fun naaiv daaih naaiv yaam loz ninh oc. Yietv nzaangc aac, buiv daaih naaiv yaam tauv nyei loz, zoih loz daaih, zoih mongx aac nyei nzaangc oc, biouv loz. Liangx nyienh naaiv bun daaih naaiv meih gaengh nyei loz, zoih hlo naaiv maanc loz daaih ndaauh nyei oc, nzaangc oc. Dorh naaiv nyienh eix se naaiv geh naaiv bun daaih naaiv zeiz siouc guaav nyei jiem oc, yienv yangh aac, nziex loz nyienh siouc guaav oc, nzauh loz. Dorh nyienh naaiv bun daaih naaiv guaav liuz zeiz ninh dorh nyei loz, yaac korv naaiv wangv loz laauh aac daaih nyei nzaangc oc. Fangv aac, zuqc ei mbuo nyienh naaiv ziex dorh naaiv zeiz yaac ei nyei guaav loz. beiv loz nyienh daanh sic uv sie maah. Nyienh nyienh aac, maaih cai naaic maaih doix zeiv njien-youh nyei zoux kungx siuv naaiv guaav loz nyienh yaac beiv o sie morc. Weic nyienh aac, torv saeng aac, lorz yaangh aac, zeiz yaamh ginv nyei maengc aac, yaamh hiuv naaiv ging loz korv naaiv lorz hlaax nzangc oc. Puix zuqc naaiv zien yunh naaiv zeiz nzoih taux nyei loz. Puix zuqc naaiv jaax loz yunh bienv se heuc loz. Nyienh nyienh aac, torv saeng aac, lorz yaangh aac, puix yunh aac, gorx gorx zeiz oix dunh nyei yunh aac, loz lorz yaamh hiuv naaiv maengc loz duangh aac, zeiz maengc daaih o hei oc. Weic nyienh aac, ginv naaiv siev naaiv yaamh ginv nyei maengc diemv qiex naaiv ziuh loz zinh naaiv hov meix njang oc. Fangx aac, zuqc ei ziex dorh naaiv guaav naaiv liuz naaiv zeiz beiv nyienh nyei sic uv beiv loz nyienh daanh siuv naaiv jiex ninh o ciou loz. Nyienh aac, duqv ginv zeiz guaav naaiv nyienh aac, zeiz daanh siuv nyei zongx yaamh jouv zeiz corc loz horc yaac taux zeiz ganh fiou loh. Miuc-daaih naaic, guaav daaih naaic, yaac cing nyei liuz, yaac loh maaih lunc douv naaic linh nyienh o fou loh. Weic nyienh naaic, torv saeng aac, zorqv se zeiz yangh meiv nyei guaav loh. Weic zuqc naaic zeiz maengx loh duangh aac, ziux zuqc loh hei oc. Naaic daaih naaic, binv naaic mbuo zeiz tenv hin nyei nziez fai maac naaic zoih lorz ziux i duqv loh nzauh loh. Nyei daaih naaic, binv mbuo zeiz naaiv kaeqv nyei nziez guaav liuz ziex loh dorh naaic i duqv o nzauh loh. Se jiex maah, dorh nyienh naaic bun daaih zeiz dongh yietv nyei yangh, yietv yangh aac, nzauh loh faanx siou guaav sie mouc. Fih naaiv mbuo liangx nyanc naaiv zeiz i dorh nyei nzaaih, maaih nyei naaiv corc loz nyei nzangc aqv, yunh buonc o nzoih. Liangx nyanc naaiv bun daaih naaiv yaac gaengh nyei loz, yaac hnangv aqv dorh loz nyanc ninh loz dorh naaiv. Nyanc naaiv dongh corc naaiv guaav nyei ziangh hoc naaiv, 40 dorh naaiv buix zoih taux se loz jiex maah, yaac ndaauh naaiv nyei nzangc o fou loh. Ziex dorh waeqv kaax naaiv liuz zeiz maaih nyanc naaiv guaav naaiv daaih aqv, maaih dorh zuangx naanc duqv naaiv zeiz ndaauh loz daaih naaiv puix nyei nzangc oc. Ziex dorh naaiv guaav naaiv daaih naaiv, yaac loz zeiz yaac nunc naaiv zeiz naanc duqv nyei biouv duqv ginx zeiz nyanc nor dorh naaiv lunx zoih biouv loh. Maaih zinh naaiv maaih nyaanh naaiv, zinh nyanc naaiv maaih sorng nyei liuz, yaac taux zeiz zinx loz nyanc fiou puix yunh oc. Baengh juangc aeqv, mouz naaiv gorn naaiv mouz buonv zeiz wangv beiv nyei puix, wangv beiv zeiz ndaauh loz daaih coqv lunx jaax loh. Baih biv naaiv tenv naaiv hinc naaiv nziex nyanc naaiv, yaac caux mbaeqv naaiv kaeqv nyei nziez oc. Fai maanc kaax oc haengh, fai maanc ndaauh loh. I duqv wei wangc zaangc naaiv puix caqv nyei seix oc, jiex hoc wei naaiv loz daaih goiv yaac oc wuic oc. Cunx gaeng wei yaac benx naaiv yietv ninh nyei jiex oc. Nyanc seix naaiv caqv loz yunh naaiv yietc liuz oc nzauh loh. Cin maanc wei liangx naaiv nyanc naaiv i sienv nyei jaax oc. Sieqv kouv naaiv zeiz koiv oc daaih nzoih douc oc huaang oc. Liangx wei siouc naaiv guaav zeiz yietv yangh nyei i loz, i jouv zeiz koiv loz wuonx daaih douc oc huaang oc. juangc zoi zeiv taiv ziouv nyei guoqv loh. Kungx tingx aac, za'gengh o wuonh yaam ginv naaiv o buangh o. Naaiv kaeqv weic korv naaiv zeiz zeiz juangc zoi taiv ziouv nyei guoqv loh. Kungx tingx aac, za'gengh o wuonh yaam ginv o buangh o. Nziex meih wuov tingx liuz zeiz dorh nyienx nyei ih jouv naaiv zeiz koiv o wuonh daaih douz huaang o. Hinv nziex nyienx aac, dongh yietv nyei yangh o, gorngv zeiz ziouv loz dingc yaam win o gox lorqc. Kungx duqv naaiv atv nyinh naaiv qouv baang nyei wuic o, yaam loz beih hlaax nyei naaiv duqv baangc o buangh o. Haaix o, baeqc naaiv mbuo o, nziex naaiv doic o, zeiz yie o. O, nzoih naaiv liangx o, o, tingx naaiv o, youc nziex maaih naaiv nyinh naaiv ziqc zuiz o, haa, haa, naaiv fiem loh. O, baac naaiv o, nziex zeiz maaih naaiv nyinh naaiv ziqc zuiz o, haa, haa, naaiv dorh loh. O, hlaax naaiv jouv o, kuv naaiv wuonx o, zeiz nzoih o. Haa o, lunx naaiv guaav o, o, douc naaiv o, hlaax jouv ciouv naaiv, wuonx naaiv mbeux nzaanv o, haa, haa, naaiv diuh loh. Haa o, baac naaiv o, hlaax jouv ciouv naaiv, wuonx naaiv mbeux njiec o, haa, haa, naaiv diuh loh. Haa o, liangx naaiv o, binh naaiv, haa, bun naaiv daaih o, zeiz nzoih o. O, oix haa, haa naaiv nzauh loh. Haa baac oix yietv yangh bun loh. Daaih naaiv siou guaav oix haa, haa naaiv nzauh loh. Haa oix nziex naaiv o nyei naaiv. Tingx naaic liuz oix zeiz nzoih oc. Oix siev naaic bien oc. Oix naaic, oix siev bien biem naaic. Jeiv naaic laanc guaav oix haa, haa naaic laanc oc. Oix baac naaic, oix siev bien biem naaic. Jeiv naaic laanc guaav oix haa, haa naaic laanc oc. Wuov Jun-Ziouv nziex aac, meih mv haih tengx dorc gorngv yaac mv benx hnyouv oc. Dorc ganh aengx gorngv i joux gan nqaang mingh orqc. Nduov wuov deix se meih duqv zipv daaih se daaih nduov wuov tengx dorc hietv deix i ziex joux waac wuov ga'ndiev gorn fai. Nduov wuov yie daaih yie tov zuiz naaiv Naaic Kaeqv nziex oc. Nduov wuov haiz meih caux naaiv Tenv Hin nziex mbuo i dauh zoux nzung, haiz mbuo gorngv taux lomh nzoih ndortv naanc mienh, lomh nzoih nyei wuov doh naanc nyei mienh nor. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv meih doh naanc ih zanc nduqc dauh mienh yiem mv baac se meih guaav daaih fai, daaih hnangv yie mbuo nor guaav daaih fai yoc. Mv zeiz auv-guaav fai, nduov wuov meih caux m'jangc dorn leih jaax daaih meih ganh yiem fai oc. Se gorngv hnangv meih mv zeiz auv-guaav nor se daaih nduov wuov tov zuiz camv oc, gorngv dorngc meih ndo haic oc. Se gorngv hnangv gorngv daaih lomh nzoih auv-guaav se daaih longx aqv, mv benx nyungc. Liuz aengx caux mbuo mienh camv ziouc dingh mienh haaix dauh muangx nzung nyei mienh wuov gorngv mbuo haiz naaiv deix haiz mv baan nzung, haiz norm คลิป nor mbuo mv dungx jatv yie oc. Nduov wuov yie youc zuqc baengx siepv dien mingh wuov nduov wuov. Mba'hnoi haiz Tenv Hin nziex zoux norm nduov wuov คลิป nor daaih liuz haiz ninh gorngv taux se ninh mv duqv dorngc mienh, mienh camv, maaih mienh mangc ninh mv baac mueic gorngv doqc ninh nor. Yie youc za'naaic naaic zoux mv aqc nzung bun mbuo nor za'naaic naaic nzuonx baengx siepv mingh aengx gorngv taux i joux ga'sie wuov mbuo lomh nzoih gorngv naanc zingh nyei jauv aengx gorngv taux guaav daaih mienh mangc mbuo mv baac mueic nor. Nyiemc zien nor mbuo i dauh gorngv nyei ziangh hoc naaic mv gorngv m'deix waac lorqc. Liuz naaiv yie ganh youc haiz wuov Tenv Hin nziex wuov ganh zoux baan nzung daaih haiz ninh gorngv duqv maaih nyei nor yie gorngv aengx daaih la'guaih caaix i joux za'naaic dam jienv ih zanc bun mbuo nyei norm คลิป naaiv hitv deix mienh haiz nor gorngv, Ov, m'dauh meih naamh naaic ndo nyei wuov ninh mbuo i dauh gorngv nzung nyei ziangh hoc zungv gorngv guaav daaih mienh mangc mv baac mueic naaic ninh ganh la'guaih gorngv orqv nor, mbuo youc haiz jangx mv nangc benx muangx nor. Liuz nor yie se tov zuiz zuangx mienh camv ov, muangx nzung nyei mienh. Ndo wuov se tov zuiz mbuo zuangx mienh camv, mv dungx gorngv doqc yie oc. Yie youc nzuonx baengx siepv dien mingh la'guaih caaix zengv i joux daaih gorngv daaih hnangv nor nor, youc haiz naaiv jangx mv nangc doix nor, mv baac daaih mv haih fungc zoux aqv, zorqv mv cuotv aqv, cin ninh aqv. Se tov zuiz zuangx mienh camv muangx nzung nyei mienh. Liuz aengx tov zuiz ndo wuov naaiv Naaic Kaeqv nziex oc, ndongc haaix yaac gorngv hnangv meih mv zeiz auv-guaav mienh nor, se daaih dorc tov zuiz meih camv haic. Se gorngv hnangv daaih yietc zungv benx auv-guaav mienh se daaih longx aqv. Se daaih lomh nzoih ih hnoi mv dungx lauh mbuo haiz liuz nyei nzung se gorngv waac jiex mingh jiex daaih gorngv deix nzung daaih jaiv nzauh haiz jiex mingh jiex daaih gorngv waac nziaaux.